Jehova, mimi ungu Jehova, haibotambama ungu Jehova, haukubugi. Uyahuzwa umkhuleko, umaubizwa okholwayo. Kabikho usekhona uyawuhlala ukhona ngonaphakade
Ekseni Thixo wethu sikule nkundla bawona amandla yakwanqa bawethu othandekayo. Ingcinga zakho ziphakamile nendlela zakho ziphakamile. You knew beforehand ukuthi abantu abathile bawe belapha ngale mini. Bawethu onamandla sokuphinde kwabinzeka kweli khaya bawethu onamandla. Sikho ke Nkosi ngokuba simenywe nguwe Thixo olungileyo. Sikho Nkosi ngoba uchukumise lowa nalowa kule meko kukuyo. Kolu tshaba lungene lwenyuka ngefestile. Bawethu onamandla. Sesikhona ke Thixo wethu. Sesikhona hayi umzalikazi. Bawethu onamandla. We remember the sorrows of Mary. Bawethu onamandla. Siza kuwe ke Thixo wethu egameni lenkosi enguYesu Kristu ukuba Thixo wethu wenze healing yakho Thixo tholungileyo ngoba it's going to take time ngoba Thixo wethu ivele macalana onke bawethu onamandla sibhidekile simakade sibhidekile asazi noba masithini kodwa Thixo wethu ithemba likuwe xa sekunjena ke Thixo wethu hlala nabo bawona amandla oh hlala nabo Thixo wethu hlala nabo elona themba emaliqine ke Nkosi ngelithuba nguwe wena Yesu owasifela emnqamlezweni bawethu onamandla kuyabonakala Nkosi ukuthi masihlale sithembele kuwe wena wedwa ngoba wena uhleli ukhona ngamaxesha onke xa kuqala ke le nkonzo bawo ingcwele nkonzo yokuphilisa thatha indawo yakho njengoThixo nyalasa ke moya ingcwele makuvakala ubakho bakho kule ndawo uziwenze wena wakho umsebenzi bawethu ingcwele umntwana wakho ezawuqhuba Thixo wethu onamandla megqume athethe okuvela kuwe ncakasana bawethu onamandla ukuze luphile lusapho ngegama lenkosi enguYesu Kristu amen. Bawethu osezulwini malingcwaliswe igama lakho malufike ubukumkani bakho mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini sibe namhlanje isosi tusemihla ngemihla usikhonele izono zethu njengoba nathi sibaxolelwa abo basonayo ungasiyekeli ekulingweni koko sisindise enkohlalweni ngokubabo bakho ngobukani namandla nozuko ngokunanguna phakade menze aphumle ngona phakade Nkosi umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo menze aphumle ngona phakade Nkosi umkhanyisele ngokhanyiso Inkosi mayibe nani. Manibulise kuni nonke ngalentsasa ngelihle igama lenkosi enguYesu. Amen. Ndinamkele ke kule nkonzo esingena kuyo.
ndisithi masikhululeke sivume xa kufuneka sivumile, xa kufuneka sithandazile senje njalo. Sizawunikela ngoku ku-program director aqhube le nkonzo yesithethe. Cela ke simsondeze ngengoma. Ndingunyameko Lusu, umkhulu kaKhwezi. Ndizawubiza isithethi sokuqala esizawuba for i-obituary ne-family representative, uMr Zimasa Mabona, uGambu umemela umSuthu. Ndizawucela aphakanyiswe ngengoma, just iverse A1 yekhaya phambi kwathethe. Enkosi. Sekuni nonke ngembeko nokukhulu ukuzithoba kuni nonke bantu abazosililisa kweli khaya ngenxa yesaquphe sesithonga sokusutywa kukufa komntakwethu. Ndisazibuza namhlanje uba uThixo ebengathathi noba ndimlo umntakwethu aqhubeke nobomi bakhe. Kodwa ke silapha namhlanje ngoKhwezi, Lwazi, Makhuzeni, Nonkoyana, inkulu kaba umonde esazimbiza amathole, nomama ubulelwa, umagxarha, intombi yakwaPohlwana. Umntakwethu uzelwe nge-19 kaJulayi 1985. Amabanga wakhe aphantsi uwenze kwisikolo samaRoma eSt Patrick's. Ethubeni watshintshelwa kwisikolo esisePort Shepstone apho wapasa imatriki yakhe. Upasa kwakhe uye wayofunda i-Maritime Studies kwiziko lemfundo eliphezulu eDurban University of Technology ekuthiwa yi-DUT ngokufitshane. Ufunde apho wade wagqiba, wathwala izidanga, wabe uyaqala ke umsebenzi wobutilosi. Umsebenzi awenze ngothando
olukhulu nokukhulu ukuzinikela. Ngoba ubude uthi xa ndimbuza, uba mntakwethu ungaze ubuye uzosebenza ngapha, aphendule ngaloo voice yakhe incinci, abe bukekelisa intloko, athi Zika, andikazubuya bengekandenzi ikapteyini. Ndithetha nje kwiiveki eziphelileyo ebeyogqibezela iikhosi ezintathu, waphumelela novavanyo okanye i-evaluation, ibimlungiselela ke loo position. Ebekuthetha ukuthi ke he was just a few months away from ufezekisa his lifelong dream of becoming a captain. As his family, siyibuke ngothando nokuziqhenya uba apha kwaNgxabi kukho usozilwandle okwangusomazwe ubungenosoze umve eqhayisa nakubani na uba thina njengoba la mazwe bewahamba siwazela kwigeography, yena ebesiya ubuso nobuso kuwo because he was just a humble soul. Ngoba ke akho mazwe bengawahambi, amazwe bewahamba quko America, Australia, New Zealand, China, Venezuela. Siyibuka loo nto siyithanda. Thina sizalwa naye singoNgxabi, ooGambu, ooNcasana noogxarha, siyinyama, sisithonga sokufa komntakwethu ngisaquphe esinje. Inene lomfo, isimilo, imbeko nothando lwakhe kuthi sonke sulusapho lwakhe, nangaphezulu ebelibonisa kumamakhe uMagxarha, belibhalwe apha ebusweni engekathethi nothetha. Lala ngoxolo Ngxabi, gwili-gwili, ngena ndlini. Hamba ke Tsabetse, abasalanduleleyo eli bawukutsho xa ufika uba hayi kule igame sifumene ingelosi yokuthuma. Enkosi. Cela zikhwaze uba imic yevideo estrimayo live, abanye abantu abazusiva apha. Isithethe esilandelayo ndizawucela umreyi akhona uba ukhona. Cela usondela ngaphambili akhona. Lo uthethayo nguAkhona Ngele. Ndingummelwane kwalapha. Ndingudlamini isiduko. Ndime ngokucacisa ngoKhwezi apha ekukhuleni kwethu. uKhwezi sikhulile naye apha elalini. uKhwezi bengayingumuntu undlongondlongo. uKhwezi okokuqala abantu bebathanda apha okwabo njengathi apha ekuhlaleni. Besihambelana kungekho nto itheni. Siyothukile siba bafana balapha ekuhlaleni into yokushiywa kwethu nguKhwezi. Kanganganto bana andikwazi noba ndingacacisa kanintsi ngoKhwezi ngoba andiziva kamnandi kwangondilapha. Kona ndizicengile uba mandize ngoba ndim umntu omaziyo uKhwezi. Imisebenzi ebeyenza apha kwabo beyenza nam uKhwezi. Ingekho into angayenziyo ngqobo ukuba iyadi nasezigadini ukuthini ebehamba eyocela mna indim umntu amazi bhetele ndiqonda uba mandizincame bethuna. Enkosi. Mkhulu akhona besihlala nani apha nyani apha eReni xa kukhona imicimbi, uKhwezi enegquba letshomi ezininzi kakhulu. Ndiyabulela kakhulu akhona ngothetha kamandi kanje ngomntakwethu. Isithethe esilandelayo yi-family representative uMr Phohlana. Cela aze ngaphambili. Ngumalume Phohlana. Phohlwana.
mandise koNgcabi oNcasana kwakunye Mr. Mabona ngibana nesu oGambu ndibulise ke nakumzi wasekhaya wamaCwerha ndiyayibona ikwayara nabo bonke abantu abazosikhunga izihlobo nezalamane ndinibulisa ngegama lenkosi amen ngumtshana wam ke lo uKwezi oyena uqaqambileyo okanye mandithi ubeqaqambile kubatshana bam bonke ke ebeliKwezi mos eligama lemlandela yicinga ngoku le nto lo le into ithi Kwezi ithetha into eqaqambileyo and ke bathi abantu iinkwenkwezi ziyashiyashiyana ngobuqaqawuli bazo ndicinga uba ebeyile iliKwezi kwabantu abangalaziyo ke iKwezi nali liphuma phaa ligqame lenjenje kuthiwa apha ligqange apha ke kweli cala lalapha eMampondweni. This was a man of men. Akululanga ke utsho kulutsha olukhoyo kule mihla. Mhlawumbi nathi silulutsha sasinjalo sinjengaba. Into nasithe saba badala sazibona ububhetelana. Kodwa ke akululanga ukuthi a young boy like this was a man of men. Ungoyiki contradiction kule nto uyithethayo. Uqonda uba akho mntu uzowukwazi ukuphikisa ngoba uthetha le nto beyiyo. Iipati, imidaniso, nazo zonke nje iimbutho ezininzi ziyathandwa lulutsha de lulibale ii-responsibilities zekhaya. Ndithi ke was a man of men kuba ndimjongile nje esiya okanye ezenza zonke ezinye izinto ezenziwa zintanga zakhe. Into endiyiqaphela into yoba ebengayilibali i-responsibility yakhe. Umtshana wam was highly responsible. The last time ndithetha naye uthe malume abereni akho nkunzi yenkomo ubona nje bendirhalela inkunzi yenkomo. Ndithi hayibo uzazela phi iinkunzi zenkomo zalapha? Athi hayi malume ndiyahamba elalini ndiyayazi ilali ndiyazazi iinkunzi ezikhoyo apha. Ndathi hayi ke mtshana sizawubonana ngale nto lenkunzi. Wathi malume ento seyiphelile ngoku ziinkunzi zegusha apha enazingena apha ebuhlanti. Ncede malume xa uyofuna iinkunzi zegusha unganilibali. Uyawufuna nje malume ndawuyifaka imali. Esweleka nje sinelo dinga into yoba apha kuDisemba siyofuna iinkunzi zegusha eza kulungisa lo mhlambi lona wakhe apha. Ithi loo nto leyo indoda leyo ekwaziyo ufuya. Ndiva noba kanti ebekwazi ukhalandela emva kwenkomo aplante. Bambalwa kwabafanyana abakwaziyo ukuzenza ezo nto ezo. Yilaa ndoda yokuqala ebezimisela ukuthi aphile impilo ye-responsibility manditsho. Ndingalibalanga ke into yoba kunjalo nje had been a family man. Ebezithanda iifamily zakhe zonke futhi ubone uba tyhini lo mfana lona apha uba ibe ngumfazi benzathi sisikhukukazi esithile. Ndibone indlela ebemkhathalele ngayo umhlolokazi we-half brother yakhe lo ebesanda usweleka ngoku. Besithi ngoku sibadala siqonda into yoba bekufuna siyokwenza into ethile singabi naxhala ngoba siyamazi uba uKwezi ukhona. Uba ngaba ikhona into engaphaya enoba ingamxaka hayi uyawusixelela. See, we could entrust ifamily esiblik yakhe okanye umninawa wakhe emkhulu wakhe
yaqonda kuye siqonda uba hayi uzawubagcina abantwana. Ndiva ke ngona ke nento yoba kwa aba abantwana bakayise bokuqala mhlambi ebesisikhukhukazi nakubo uthi silahlekelwa pha ngulo mfana lo. Aba ndingakhathazeka kakhulu into yoba ungathi kanti njengoba silahlekele nje silahlekele impela kubakho nehlumela elawuthi livuse umzi kabaungcabi okanye noba kanjani na umuntu ozawuthatha yonke le nto ibisenziwa nguKhwezi. Andizuwenza made kakhulu kuba kaloku siphantsi kwale meko, kodwa kona zininzi into ebendizawuzithetha ngalo mfana ungumatiloshe. Mhlawumbi ke akuzange kubekho matiloshe kwalapha kule ndawo yaselibothe umntu kuthiwa uqhuba inqanawa, mhlawumbi masitsho umatiloshe ngumntu oqhuba inqanawa. Ithetha ukuthi ibilikhwezi eli ibikuphuma kwelanga, ngoba abantwana abaninzi balapha ereni beyothi hayi ndifuna ufana nobhuti nam ndihambe ndiyoqhuba inqanawa. Mna nazi uba umntu omnyama ude ayiqhube ke naye inqanawa. Ndibona apha emtshaneni wam ncokola kakhulu, sifana kakhulu nomtshana, siyalila kakhulu, buhlungu, kodwa ke uThixo ukhona, simthembile, siyamthanda, uyayazi into ayenzayo. Enkosi mhlanga ngaphambili. Siyabulela malume. Njengoba kule meko sikuyo yale pandemic kukhona ifamily yethu enkulu kakhulu engakwazanga ukuza apha. Ifamily yethu from utata Welsh nomama uLusu Nyameka, from utata Phakathi uHumphrey Lusu, umama Phakathi uKhisiwe Lusu, from utatata Mrs Yekela no Mr Yekela, from omabona ogcobisa utata omncinci Xolisi no Anthandeka. Simele bona njengoba silapha abanye bethu. Inhliziyo zethu sonke siyifamily yophuke kakhulu. Abantwana bakuthi basijongile. Kwezi was a soft, gentle giant enobubele ongapha ucingo wengqondo. Ndizawucela ke ngoku njengoba sithetha ngenqanawe ukuphakamisa i-friend and colleague kaKhwezi bisebenza naye uMr Bomi Nomlala. Celeza ngaphambili. Sorry. Siyabulela mphathi nkqubo. Sifuna ukubulisa qala kuDean nesigqeba sakhe, ifamily, ichoir, ingakumbi abahlobo bakaKhwezi, abanye baba bengakhange bakwazi uba nathi namhlanje. Mhlambi funeka ndiqala nditsho uba ndingubani mna, ndilungise into encinci nje. uKhwezi bendingasebenzi naye, kodwa sinikiwe umyalezo kubantu abane abebesebenza naye endizawufunda xa sendigqibe umyalezo wezihlobo zakhe. Singabahlobo silahlekelwe. uKhwezi ebeyinto yonke kuthi. uKhwezi ibingumuntu othandayo ubumnandi, njengomnye umuntu omtsha naye ebebuthanda ubumnandi. Kodwa ke yena ke besithi xa sesimthema singabahlobo bakhe sithi hayi uyakhetshapha kaloku. Ixesha elinintsi usemanzini. Afika akhetshaphe ke asimeme sonke. Uba siphelelanga ke kuzawuba yingxaki. Ngumntu obesoloko encumile,
and uzawuthi ke xa efikile ebuyile emanzini athi hayi man ubendibiza mlungwana mna athi hayi mamlungwana uyathanda uhlala endlini man makasihambe siyophuza ikofu sawuphuza ke loo kofu ndithi xa ndithi hayi Kwezi ndiyahamba ngoku kaloku khona abantwana athi hayi eyi wena ke hayi ke kodwa ke hamba ndiyaku-understand ebengumntu oprincipled. Ndithetha kanjani xa ndisithi uKhwezi be-principled? Njengoba sithi uKhwezi belithanda ulonwabo ebengazityeshelanga ii-responsibilities zakhe. Sekuthethiwe apho into yoba ikhaya lakhe belihoyile. Sifuna ukucaphula ke thina singabahlobo uba noba kuyintoni ubumnandi bekofu esihamba nabo singabahlobo, uzawuthi xa kufika usuku langecawe avuke avuse wonke umntu abafowunele abangekho caleni kwakhe athi masihambeni siye ecaweni. Uyoyibona ke loo nto ngoba uprincipled phana eDurban ixesha besihlala nalo ebe-associated necawe ekuthiwa yi-St. Paul's. Phana khange beyi-parishioner kuphela, ebeyi-regular giver e-St. Paul's. Ndithe xa ndicela umfundisi ngoKhwezi wathi silahlekelwe e-St. Paul's. uKhwezi njengomngane ebewuthanda umculo. Siyibone ke on several occasions abaye ba-fortunate uba close naye phaa eDurban uzawujoyina ikwaya e-St. Paul's acule adumise inkosi ngelizwi lakhe. Siyastruglisha singabahlobo bakhe. Into esistruglisha nayo ngokuhamba kukaKhwezi sistruglisha yi-timing. Besithi xa besincokola emveni kuba sive ezi ndaba, omnye athi bekutheni njengoba uGambe betshilo, bekutheni ze ungathathwa mna, bekutheni uKhwezi azangathathwa after amashumi asibhozo kulaa ndumiso 90 ethi beyond 80 ibonus. Sistruglisha naloo nto singabahlobo bakhe sithi uThixo usiqubule ngoKhwezi. uKhwezi singabahlobo sifunde elikhulu. Mna ndizawucaphula nje kancinci. Uqala kwam udibana noKhwezi ndathenga imoto. Ndingekho mhle ke apha ekuqhubeni. uKhwezi hayi ke mhle. Athi kuKhwezi hey mfo waba emlungwana masihambe man siye ebhitshi man. Kudala sihlela apha endlini. Ndithi hayi mna Khwezi ndinesisu man. Athi hayi kuzawuqhuba mna masihambe. Ndibaleka le nto into yoba kuzawufuneka uqhutywe ndibe bhideke. Ngelinye ixesha ndingene iirobhothsi zivalile. Ndizama ukhonsentreyitha uba ndingenzi imisteyikhi. uKhwezi bengumntu onjalo ke. Ebekwazi uthi umdala unjalo njengam because undifundisile wayiperfecta i-driving skill sam. And encourager ethi hayi mlungwana uzawutshayisa ngoku uzawutshayisa mlungwana. Unayo imali yolungisa la moto? Ubone into yoba ngumntu onesandla uyakwazi uthetha. Into esithuthuzelayo singabahlobo sithuthuzelwa laa ndumiso 147 uverse 3. Xa ndiyisamarayiza ithi uThixo uyazibopha iintliziyo ezaphukileyo. Sinenkolelo into yoba iintliziyo zethu ezaphukileyo ngokuhamba kaKhwezi zizawukwazi ubopheka. Sinenkolelo into yoba ifemeli umama kaKhwezi ngokuhamba kaKhwezi uzawukwazi ubopheka. Sinethemba kakhulu. Singabahlobo ke siye sabona into yoba kukhona abahlobo efuneka siba-recognize ababini nefemeli enye member. Particularly ke siba-recognize nge-participation yabo ngee-last hours kaKhwezi. Although ii-efforts zabo njengoba silapha khazi be-successful, abazamile umbuyisa okanye bapreserve impilo yakhe. uNtlekazi Mpuku Nomlala, uSisithandi, noGcina Mfono. Siyabulela ngerole abayenzileyo ekuzameni into yobuKhwezi angaphulukani nobomi bakhe. Singabahlobo ke we will over be indebted kubo
ngokunto yoba bazame ngangakoko into yoba singaphulukani naye. Ukhwezi ke lagama letilose bengalifuni, ebekuleqa ngenqindi ke xa uzawuthula itilose. Sithi ke xa sifuna ke ukumvavanya uba usemandleni because ibindoda eyakhikileyo and efithi ubona into yoba njembe phaa elwandle yindoda ezimane izivavanya enze bithi xa ibuyayo ibuye iphilile. Ebekuleqa ke ngenqindi xa uzawuzothetha elo gama loba tilosa. Ndicela ufunda ke imiyalezo osuka kwii-colleagues zakhe. Ezi colleagues ezibhale le note nguThembela Thaboshe, uKuhle Maqhubela, uTshepo Mutlosi noMthunzi Mthembu. Ifundeka ngolu hlobo. Ukhwezi umuntu ebebabhalela ke enzela uba u-understand i-context bebebhalelwa nguThembela. Ukhwezi sidibene naye ixesha elininzi phana eDurban, and ndadibana noKhwezi nguThembela ke ngoku. Ndadibana noKhwezi kwinqanawe yam yokuqala yena esesikolweni ngaloo nyaka. Qho xa sidibana sasincokola nje sidlulisa ixesha, into yokuqala endayiqaphelayo ngaye ngaphandle kwentloko yakhe ethanda ukuba nkulu yayibubele bakhe. Kwathi ngonyaka olandelayo wafikela kwinqanawe ekuthiwa nguSafmarine Nokwanda, apho nam besendikhona. Yathi phela ke iveki sabe singumpho nomphonyana. Mna ndingumntu okhawulezayo athethe into xa engayithandi, abe yena ingumntu ongaluthandiyo uchuku nokusokolisa. Ngenxa yokuthanda kwakhe ke ukuqhula, nam ndizithandele ukuhleka, sade sohlukaniswa ngumphathi wethu athi xa omnye engaphambili komnye makusetyenzwe kaloku. Kodwa lalisithi libetha ixesha lelunch ibe ngathi khange sohlukane. Kube lapho ke andibalisele khona bonke ubomi bakhe ubomi bakhe nabantu abammoshileyo, ibe ndim ke ngoku oza kubuyisela kuloo mntu, ngoba kaloku ukhathaze umhlobo wam ozilungeleyo. Ave ngaye sesithi bendikuthembile uzamsota out. Zaphela ke inyanga yabe ifamily tree yakhe siyazi siyicula. Abekho abantu uKhwezi abebaxabisile ukugqitha, abekho abantu bebaxabisile ukugqitha abazali bakhe nosapho lwakhe. Yonke incoko yakhe yayihamba nosapho lwakhe. Ngenxa yokuqhayiselwa nguye ke ngobuhle bukamamakhe, saphela xa sithetha ngaye umamakhe simbiza uGelgel. Uthi wakufumana itikiti lakhe lokuqala ngo-2008. Saba ngabantu abahamba kunye, kodwa ukusukela ngoko ufundise abantu abaninzi, wabe enguye umntu ohlonitshwayo kwi-maritime ngenxa yendlela aziphathe ngayo emsebenzini nendlela abeyiyo ebantwini. Ungqabi ke ibingumntu oxabisileyo umntu, ehlonipha wonke umntu ngokulinganayo. Ngulaa mntu nakumlinda. Okay, ngulaa mntu onokukulinda nasevenkileni nihambe xa beniyothenga isonka, nincokole nide nifike ethilini. Ngumntu onovelwane, ongathandi ukubona omnye ekhathazekile. Uve sesithi indoda yakhala sihlobo sam
xa kubuhlungu ungeva abanye bekuqhatha indoda yakhe yakhala na xa kubuhlungu ungeva abanye bekuqhatha. Nombulelo kakhulu, ekwazi ukuncoma. Ngumntu oqaphelayo, omemelayo ixesha umntu wayemnika lakhe uzive ubalulekile. Eli lincinane elixesha olispende naye ubuziva ubaluleke kakhulu. Ebeluthanda ulwandle, ibingengomsebenzi wakhe qha, ibiyindawo ebesithi iyamphilisa. Mama nani sapho laka Nonkoyana nezizalwane, siyabulela kuni nonke ngokusikhulisela nisiboleke inene lomntu olinjengoKhwezi. Sadibana nongxabi ngomsebenzi kodwa sihambe sangabantu abagcinene ngefemeli eThekwini, sakhulisana, sahambelana nabazali bethu bethandana ukuba sibonane. Lala ngokuphumla Captain Kwezi, besijonge lukhulu kuwe, kodwa uThixo omnikayo ibe nguye uThixo othathayo. Sibulela ixesha osiphe lona, iintliziyo zethu zibuhlungu kodwa sizoxola ngoba ugqatso oluhle ulufezile. Lala ngoxolo nqabe. Le imessage isuka kwiboss yoKhwezi eDenmark, uMr Levin, ifike izolo ebusuku. Ndizayifunda ngolu hlobo. In the memory of Chief Officer Kwezi Lwazi Makuzeni Nonkoyana. Dear family, relatives and friends to Kwezi, it was with great sadness that we received the information that our worshipped colleague and employee, Chief Officer Kwezi, passed away Wednesday, the 16th of December. Kwezi had been a dedicated professional officer in Musk's family for more than 14 years. First in Surf Marine and later in Musk itself. I have seen many words written about the professional work and personal characteristics and dedication to his duty as an officer at sea, making sure to support the world with necessary goods and essential equipment. Words like dedicated to his work demonstrates great leadership. Making fine results of team on board was some of them. Musk had belief in his continuous development, and we were looking forward to give him the highest recognition as an officer at sea, to become a captain, which Kwezi was striving for. COVID-19 came in 2020, and as much as we have tried to fight this pandemic, this also became a tragedy for the family, and we in Musk stand together with you in this moment of sadness over the loss of your son, your nephew, your uncle, and friend. May the Lord take him into his arm and give him comfort, and may all of you be blessed by his love and care. Amen. On behalf of Head of Marine Human Resources, Niels Bruce. Emveni koko ndizawucela ke ngoku i-church representative ize ngaphambili unwabisa. uDean netafile yakhe yonke, ifamily yalapha ekhaya, ikhwaya, izihlobo nezalamane,
ngegama lomfeli lomvukelo wam Yesu Kristu, amen. Ndingunwabisa, ndingunana, ndingwakwaTyumrhe eMdlankomo. Ukhwezi sikhule naye, sisuka eNtlaza siziseva sisonke, kwavulwa iparish eMdlankomo sakunye naye. Besiseva sonke ABFS, GFS, sakhula sakwi-youth yonke into sizenza naye. Sifike saba yifamily eMdlankomo neefamilies ebeziphayana, sihlanganiswa nguKhwezi. Bifamily yapha ekhaya, ifamily yakwaNtloko, ifamily yakwaNtisa, ifamily yakwaPhakathi, ifamily yakwaMkono, ifamily yakwaMaliwa nefamily yakwaMalibeni. Wasimanya uKhwezi, sazi-sisters and brothers. Ubesithanda kakhulu. Ubemane endintlonta ke mna ke singontanga kodwa ubethi ndimncinci kuye. Uma abuze mhlambi ubuyile, athi nana yintoni eshotayo ecaweni, kukhona ntoni namhlanje ecaweni, yintoni endingeza nayo. Ndibe ndiwokha ndithi Khwezi andikazazi ezinye izinto ndizazijonga xa sendifikile ecaweni. Athi xa sendifika ecaweni bendikhe ndaqonda nani uba unxibe ii-red bottom ezinyaweni, uchula ukunyathela kanti kufuneka sileqile izinto ecaweni. uKhwezi becommunicate nam kakhulu. Ube yibrother, ube yifriend. Ngoko angekhoyo besitshata kuWhatsApp. Nangoku recently ubegqiba ufaka iifestile phaa ecaweni. Imali wayifake kum. Ude athi kungeli xesha le-lockdown, athi nana ndizayifaka kuwe le mali, andizuyifaka kugosa utata uGinya, ngoba uzoske avale izipeyisi ze-assessment. Mna ndifuna wena uyayazi uba yintoni eshotayo apha ecaweni. Ogqiba ntlonta uKhwezi because le mini afaka ngayo le mali bakuvula utywala ngupresident. Athi kum, ungayonxila loo mali nana, wenze le nto uthe iyashota ecaweni. Ndithi hayibo Khwezi ndiyiloo type mhlambi, ahleke. Nyhani zafakwa ifestile ecaweni, ebevana ke notata uGinya, naye ekuqhuba lo msebenzi kuye namhlanje obeligosa laphaya ecaweni. Ndigqibele ucommunicate noKhwezi, I think iTuesday babengekho Monday. Ethi nana ndicela undazise yonke into katata uGinya uba ithini na, izawuthini nini. Ndiyabuya ndiza kwi-funeral katata uGinya. Namhlanje naye eqhubayo phaya eMdlankomo. Kanti ke akuzuba njalo. Usithandile uKhwezi ecaweni, bekuba mnandi. Uyabona ngoku njengoba bezobuya, ubefika neebox zeJoyce Assorted. Afike abe kutyiwe, aye emaxhagwazaneni apha ecaweni, awabulise, ube nothando enobubele. Futhi uba kukhona i-PCC ecaweni ukhona, akangomntu othanda uthetha kakhulu mos uKhwezi. Uyancuma, uthethela phantsi. Athi nana ndizayithetha apha kuwe le nto, wena uzuphakamisa isandla uyiphakamise, uyithethe, siphinde siyisapote. Ebenguloo mntu unjalo, ubengumntu onamacebiso ecaweni, ubengumntu obesikhulisa nathi. Ulwandle belithanda nyhani. Ubethi nje masiyiyouth athi madoda masenovalana unyaka elwandle. Futhi angayimindi into yebrayi uba ndizawuza nayo ihagu, ndizawuza nayo into ethile, kube mnandi. Ubeseyingenwe yinto katata uNgxabi ke ongasekhoyo. Tata uNgxabi bendithanda, ethanda uphuma nama elibode xa siphuma ecaweni. uKhwezi beseyisenza loo nto naye athi iihagu zikaNgxabi nana, funeka siphume sihambe selibode sipha siyoqokelela izonka. So bekumnandi ukuba naye, eziba nditshile ube yibrother, ube yifriend. Even umntana wesister yam wathi ucela ukummelela ecaweni uAlilitha Tyumrha. Uyiseva. Wathi ngicela ukummela ndibe yigodfather yakhe. Ubesenza sure ububuyile uba ndifuna ubona umntanam. Ukhona ecaweni uAlilitha, uyazenza izinto zecawe yonke into. Ubenguloo mntu unjalo. Ndimbulela ke uThixo ngobomi athe wasinikeza bona kunye noKhwezi. Ndithi wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo ngenceba kaThixo, amen. Khulu. Thina ke sikhule nyhani uMathole ithanda kakhulu icawe. Wade wayilay minister. Ndikhule uKhwezi eyiseva, emane seva caba ulandele le nto kaMathole yothanda icawe. Njeba esizimele nje uKhwezi. Ukhula kwam ndandiqhela ubuka i-relationship kaMathole nodade phakathi nodade.
bendicinga uba ukhwezi uyawuhlala ekhona i-relationship yethu side zibe badala. Qho xa se-apha ereni besiyazi uba kukhona ukhwezi apha kwamathole, yonke into ilungile. Besiqhela ufowunelana noZimasa noGcobani sibonisane, siyaleze ukhwezi. Ukhwezi, he was so selfless that laa moto iphaa engekabi namoto yena wathengela umathole imoto. Ndizawufunda ke ngoku umyalezo osuka ku-Anbuli. Ithi lo myalezo, Kwezi sana lwam, undibulele ubilithemba lam, ulithemba lekhaya. Bendidla ngokutsho ndithi you are my life, ndiphilele wena. Undithandile, undenzele yonke into. Ndibulela ubomi obumnandi that I've shared with you. Ubundibeke kweyona ndawo iphezulu ebomini bakho. Ndibulela kuThixo ngokuphinda ngokundipha umntana onjengawe, my lovely son. Phumla ngoxolo, sobonana kwelizayo, from your loving mom. Siyawunikezela kum abantu bazosanithayizwa apha and then bazisevele bazithathele ukutya phaa. Enkosi.
lokuqala. Isifundo sibhaliwe kwincwadi kaSamueli wokuqala, isahluko sesine, kuqala kwisahlukwana seshumi elinesine. 1 Samuel chapter 4, beginning at the 14th verse. Waliva u-Eli ilizwi lesililo, wathi, lelani na eli lizwi lale ntlokoma? Indoda leyo yakhawuleza, yeza yamxelela u-Eli. Ke kaloku u-Eli ebeminyaka enga-98 ezelwe, amehlo akhe enorhatyazo, engenakubona. Yathi indoda leyo ku-Eli, ndingulo uvela emkhosini mna, ndisabe emkhosini namhlanje. Wathi yena, kuhle ntoni na, nyana wam? Waphendula umbiki wathi, asabile amaSirayeli phambi kwamaFilisti. Kananjalo babulewe kakhulu abantu, kananjalo oonyana bakho bobabini bafile, uHofeni noPhinehasi. Ityeya kaThixo ithinjiwe. Kwathi akukhankanya ityeya kaThixo, waba esihlalweni sakhe, eqethuka ngomva ngasecaleni kwesango, waphuka ilungu lentamo, wafa, ngokuba indoda leyo biselelixhego, inzima. Yayilawula amaSirayeli iminyaka enga-40. Ke kaloku umolokazana wayo, umkaPhinehasi, ubemithi, eza kuzala. Wathi akuziva iindaba zokuthinjwa kwetyeya kaThixo nezokufa koyise wendoda nokwendoda yakhe, waguqa wazala, ngokuba yamfikela inimba. Ngexesha lokufa kwakhe, abafazi ababemi phezu kwakhe bathetha bathi, musa ukoyika, ngokuba uzele unyana. Akaphendula, akakhathala koko. Wathi umntwana ngu-Ikabhode, esithi, uzuko lumkile kwaSirayeli, ngenxa yokuthinjwa kwetyeya kaThixo, nangenxa yoyise wendoda nendoda yakhe. Wathi, uzuko lumkile kwaSirayeli, kuba ityeya kaThixo ithinjiwe. Siphela apho isifundo sokuqala.
ungalahli ngexesha lokwaluphalo ungalahli nabishiko sinya lenze aphume ngona Nkosi umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo menze aphumle ngonapha kade Nkosi umkhanyisele ngokhanyiso Inkosi mayibe nani. Phulaphulani indaba ezimnandi zivakaliswa nguYohane ongcwele isahluko seshumi elinanye sesahlukwana seshumi elinesixhenxe. Kwathi akufika uYesu wafumana ukuba uLazaro sele neentsuku ezine engcwatyiwe. iBhethani yayikufuphi neJerusalem, umgama onganeno kweekhilomitha ezintathu. Kwaza kwafika amaJuda amaninzi eze kukhuza oomata noMariya ngokusweleka komnakwabo. Akuva uMarta okokuba uYesu uyeza, wamhlangabeza, kodwa yena uMariya wasala endlwini. Waza wathi uMarta kuYesu, "Nkosi, ukuba ubukho ngengabhubhanga umnakwethu. Kodwa nangoku ndiyazi ukuba uThixo wokunika nantoni na oyicelayo kuye." Waza wathi kuye uYesu, "Umnakwenu uyakubuya avuke." Wathi kuye uMarta, "Ndiyazi okokuba uyakubuya avuke xa kuvuswa bonke abafileyo ngomhla wokugqibela." Waza wathi kuye uYesu, "Ndim uvuko, ndim ubomi. Lowo ukholwayo kum wodla ubomi nokuba ebefile. Wonke odla ubomi ekholwa kum soze afe naphakade. Ke wena ngaba uyakholwa koku?" Waza wathi kuye, "Ewe Nkosi, sendoyisekile. Ndiyavuma okokuba wena unguye uKristu, uNyana kaThixo, lowo umele ukuza ehlabathini." Verse 44. Waphuma umfi, izandla neenyawo zithandelwe ngamalaphu elineni, ubuse bujikelwe ngeqhiya. Wathi kubo uYesu, "Mkhululeni, nimyeke ahambe." Yivangeli kaKristu le.
Ndicela ukuthetha egameni likaThixo ise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. Mandibulise kwikhaya lakwaNqabi, ndibulise kwikhaya lakwaGqarha, ndibulise koGambu, ndibulise koNqasana, ndibulise kwizihlobo zonke nezalamane zalamakhaya onke ngelihle igama lenkosi enguYesu. Amen. Ndibulisa nakubo bonke abakhonzi bakaThixo abazimasele nkonzo, ngokukodwa le kwayari yakokwethu sele kuntsuku ndayigqibelayo le ntsholo. Akukho nto engakanani endiza kuyigqithisa namhlanje ngenxa yamaxesha. Kodwa kwezi zifundo ebesizifunda zanamhlanje kunala mazwi alapha kwesi sifundo sokuqala, incwadi yokuqala kaSamuel chapter 4 uverse 20. Amazwi athi, yomelela mfazi, ithi enye inguqulelo, qina mfazi. Ndizawushiya nje lo mazwi okunomeleza ninonke. Phambi kokuba ke ndingene kulo mazwi, mandigqithise imiyalezo endiyiyaleziweyo ibhishophu yale dayosisi yaseMthatha, nethe nayo isakuva ngezi ndaba ezibuhlungu. Yathi uzuncede ke xa sele kufike lo mhla wokokuba babe bayasebenza, ubaxelele okokuba nam ndikhona ngobukho bakho phakathi kwalo femeli. Okwesibini, ngumyalezo endiwuyalezwe yirector yaseMisty Mount, ethe iyaxolisa ngokuba ingazibakho kule funeral ngenxa ye-funeral enayo namhlanje, kodwa isithi nayo ikhona apha phakathi kwethu. Nayo ke isongeza ngala mazwi endiwathethayo athi, qinani zii-families zakokwethu. Kwezi zifundo ebezifundwa namhlanje, eyona nto esityhilelwa ngayo yinkonzo yokufa efikela abantu bakaThixo. Ibafikela ngendlela ezohlukeneyo, ibafikela ngamaxesha ohlukeneyo, ngendlela abakuthatha ngako ukufa. Uba sijonga kule ncwadi ebesiyifunda kwesifundo sokuqala, sibaliselwa ngokufika kokufa kule ndlu kaEli, okokuba kuhamba abantu abathathu behamba ngesaquphe
besifa ngengozi, abanye besifa ngenxa yeshock, ngoba ukufa kuza nokothuka amaxesha amaninzi. Apha siva ibali lika-Eli okokuba yena uyothuka angabi nakuzibamba ngenxa yokuhamba koonyana bakhe ababini behamba ngexesha elinye. Naye wathi kuhle okokuba makahambe ngoba esithi abukho bomi ngaphandle kwabantwana bakhe. Kodwa sele kunjalo kushiyeka umolokazana ngasemva, naye ephelelwe ngamathemba enjalo. Yiyo loo nto ade amnike igama nalo mntana amzalayo athi ngu-Ikabhode, esithi ke uzuko lumkile kwaSirayeli. Ebebangelwa ke zezi zinto ezingaka ezenzekileyo, esithi phakathi kwazo kukho nokuhamba kwetyeya yomnqophiso kaThixo. Eyona nto ebebethembele ngayo aba bantu bakwaSirayeli, athi xa ithinjiwe ityeya kaThixo abusekho ubomi kuye. Kodwa eyona nto ndiyalezayo yethi nokokuba bayahamba abantu, nokokuba ziyahamba izihlobo zethu, nokokuba yaphela amathemba, kodwa yena uThixo usekhona, akasokuze wasishiya. Eyona nto edingekayo ebantwini bakaThixo kukomelela elukholweni lwabo, baxelise ezi ntombi zaseBhethani. Athi umbhali esakufika uKristu Yesu, zamhlangabeza zisithi kuye okokuba ngaba ubukho ngengahambanga umnakwethu. Ngeba namhlanje sizawuphendula imibuzo enjalo, ngoba abanye abantu kusakuba nzima besimkelwa zizihlobo zabo. Lo Thixo bambuza imibuzo, kodwa aba indlela abamamkela ngayo yethi okuba bebekho yena uKristu Yesu ngengabhumbanga. Aba bantu bebebonakalisa ukumthemba uThixo nangexesha lokushiywa zizihlobo zabo. Zawuthi namhlanje nimele nibe njalo, nibe nelo kholo olube kwezi ntombi zaseBhethani. Nithi okokuba ngaba ubukho wena Thixo ngengabhubhanga umntakwethu, okubukho wena Thixo ngesingekho kule ntlungu ebesikuyo. Zawuthi bekhona uYesu nangexesha lokuhamba kwakhe. Ize nihlale nimthembile ngamaxesha onke. Nanjengoko isitsho le ndumiso yanamhlanje ngale vesi yokuqala isithi thembelani kuYehova. Ize nihlale nithembele kuye. Nethi indumiso yokuqala, abantu abathembele kuYehova banjengomthi omiliselwe phezu kwemijelo yamanzi. UThixo uza kunisikelela ngezinto ezinkulu ngaphezu koku. NguThixo ozoninika intuthuzelo. NguThixo ozoninika amandla. NguThixo ozawunenza niqhubekeke
nobomi benu. Yiyo loo nto sithi gqibela ke le vangeli yanamhlanje uverse 44 ithi mkhululeni nimyeke ahambe. Khululeni bantakwethu, hamba uphumle uKhwezi phezu kwemisebenzi yakhe naphezu kwemizamo yakhe. Kakade ibingengowethu, besimgcinisiwe uKhwezi, esazi yena uThixo okokuba lakufika ixesha elilungileyo kuye, uza kumbizela kuye. Ugodukile ke ngoku, uyawuphumla uKhwezi, eyawuphumla esifubeni sikaThixo, ezawufumana ukuthuthuzelwa, aphululwe imivumbo namanxeba. Zawuthi ke qinani nomelele, nihlale nimkhonza uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Nansi uba ndiyigqibe le nto ndizayenza apha. uKhwezi, uHani bekhe wahlala phaa kwaKhwezi. I-holiday yokuqala nosapho lwam, uNomtha, who happened to share birthday noKhwezi, 19th of July, sahleli kwi-apartment kaKhwezi. So obubele bakhe bungapha ugqithisileyo, sibaninzi kwifemeli esi-experience leyo loo nto leyo. Olu thando ke sasilibona kootata bethu. Ngaloo mazwi ke ndizawuthi ke mna ke ndicela unikela utata phakathi for general and word of thanks. Enkosi. Ukungazinto akunantloni noba sowufaka itayi nezipeks. Le nto yowuthetha ndiyayala apha kulo mfana, ndithi kuye ilizwi lam linanele. Ndethuka xa endixelele uba hayi, asiyo nto yowuthetha le, yinto elungiselelwe nje ukuba inxulumene neemashini ukuze abantu abakude ababukele kwii-laptop neekhompyutha zabo bayibone, bandibone. Xa ndibeka le nto abazundibona. Ndiyiphathele loo nto ke bendiyonqena ndixela uba hayi, ndiyakwazi ukhwaza. Ndiyothuka apha bawumfundisi. Kuba kaloku yonke into ethethwayo thina magosa sibhekisa kumfundisi. Inkosi yekholwa ngumfundisi. Kuba belinamasimi ngesicela kuni. Ukuba bekulula, bekungamkeleka, xa sekuqhubeke kakuhle ngolu hlobo, kwathethwa kakuhle ngolu hlobo, saba bafutshane ngolu hlobo, ngendiphakamela nje ukuba ndithi hayi, banyanisile, ndihlale phantsi. Ube uyayazi laa nto kuthiwa in the midst of a negative, you will find a shooting positive. Ukuba le ntlungu ibingentlungu nje, lesi sigulo, lo bhubhane ukhoyo, le ndawo yokwazi ukhawulezisa izinto zenzeke ngolu hlobo, ngekuthiwa yona yi-positive. Qhubeke kakuhle kakhulu apha, nezithethi zithethe kakuhle, ngohlobo olungummangaliso. Siyabulela dini nabafundisi abakuphathileyo, besendimenyusele notata uMshumayeli lo, ndathi ngumfundisi. Ndiyabona uba ndenziwa yilaa nto uba ndithi ubufundisi
umthetho wabo ubufundisi busemntwini abukho ezambathweni. Abefundisi bambatha ezi ngubo kuba bengabefundisi. Abasingabo abefundisi kuba besembatha ezi ngubo. Ezi ngubo bazembatha zona kuba bengabefundisi, ubufundisi busemntwini. Bendiyawuba ke umshumele ndimenyusele. Siyabulela mntakwethu, uyayazi iifoni ebesikungqicha ngazo sikubikela ngalo msebenzi. Sizama nokwakha umgaqo-nkqubo nendlela ekuyakwenzeka ngayo nawe nokuvuka ekuseni. Loo nto asiyideli, siyayibulela. Asifuni uhambe uqhayisa ngalaa mbhalo wawubhalwe nguJohn Bunyan in that book, The Pilgrim's Progress. What you have not done a good thing until you have done something for people who will not see. Sithi siyibone, uyazi uba siyibonile le nto. Ungasiboni sifana naba bantu babethi awukancedi mntu uba awukancedi mntu ungasobabone. Nani ke nonke bantakwethu siyanibopha ngebhanti, siyanibandakanya. Xa ndisuka kuni befundisi, abantu abenza umsebenzi wenkosi, anivamanga ubulela, but your job is not a thankless job. Mandiyibulele le kwayara, aba bantu abanamazwi wokucula, abasiculela benze inkonzo efudumale. Bathi xa sebecula mfundisi, umsebenzi uvuma, indlu ivuma, bekwazile uphelela kungekho COVID. Bacule kukrazi kwisilingi kuvuthuluka umle phezulu. Abazi uwazi kumle abantwana basedorophini, umle ke laa nto ibamnyama. Ihlale phaya kule ndawo ibizawuba nesilingi. Endlini ebaswayo ukuthi xa ukhumo ivuthuluka imanisiwa phantsi apha kufuneka itshayelwe. Le kwari ke bathi xa sebebhomboloza ikrazuka isilingi le kuvuthuluka umle phezulu uze phantsi ebantwini. Siyanibulela bantakwethu kuzo zonke into esiba nazo kweli khaya. Siyaqhayisa ngani. Umama walapha ubesithi kum ngenye imini apha ezintsukwini, kwawungecawe, wayethe uzawufika phaya ndihlala khona kule zimbani nganeno. Wathi uthe nana ihleka le nto nathi kamfana katyuma. Kaloku ukuthi zimbane kunale benefit yoba uthi xa userhawutini athi umntu phaya eMthathu undawuni, uthi uzawuthi zimbane acinga ukuthi zimbali le isentla kwaseDurban. Izimbali ke laa ndawo izigwili zibane ziyawuchitha khona ii-weekends. Utsho uhlonipheke ke ngoku uba yindawo ekuduru ugqitha kangoba bathi abantu xa noba beseninebhunga ningabafana uba hayi sizawuke senze ibhizinesi nithini thela phaa eRhawutini, kodwa bathi xa befuna ukuqhuzula bathi lo mcimbi masewugqibezele ezimbali. Bayayazi uba uzawuwa nganeno ekuyeni phaa. Uthi usawuvuma kuthiwe let us fly business class. Uthi manene yintoni i-business class kukufutshane ndapha eDurban? Bakujonge bakusayiza uzuluka. Ndithi ke thina phaya kulaa zimbani nganeno sincedwa yiloo nto. Uthi usawuba kude nomtshato, uthi ungowaphi phaya emtshato, uthi Zimbane. Acinga uba yile. Bewutheni akaneze ndilahleke ndiyapha. Ubudala bunenkathazo bantakwethu. Ndiyabulela. Hayi ndiyavuya oko beyazi le nto ndiyenzayo. Ndikuloo ndawo. Wathi ke ngoku xa ndithi kuye
andibukudala ndikunika wathi buthi besine-carols abetha amagama amakhulu kanti ngawaziyo ndavuyela loo nto uba bebenento abanayo ngaloo mini siyabulela kwayari kakhulu apha ke bantakwethu laa mfana ubesisithethi selali ndimthandile sihlala apha mfundisi asizuwushenxa sesizinzile ukhwezi lo njengoba kutshiwo ebengumntu who was able to weave himself into the fabric of the people that he found in his surroundings. Laa nkonke ibithetha apha inyanisile akathi xa evela phaa elwandle nakulaa mazwe ebehamba kwathi ubesemalaysia ubeseamerika ubephi afike enyathela phezu kwabo ungumntu wabantu apha siyababulela aba bantu balapha bayathandeka abalindi ubuze uba into ezawuba yimalini na xa ukho umsebenzi ungabathanda xa besimba phaya ucinga uba fanele uba yimini kasasa kuza kukwamkela hayi naxa kusitsha apha hayi siyababulela abantu baselalini yiyo laa nto ke ndinalaa phrase ethi ngemihla yemigubho nemigidi andinawuze apha ekhaya ndingayikhuphi ibhekile entluzelo ayiphikisani necawa sube ndihlonipha abantu bulele ilali usibonda bendike yathetha naye ube khona simbulele kwezi zithethi laa mfana kanomlalo ubethetha apha nyana wasemishini thethe kamandi ndayithanda nale nto uba ayibulele nale ndawo endiyazi ibisenziwa yinkosikazi yakhe ndathi ndawufowuna kwathiwa bayamresuscitator uresuscitatwa ngubani bani lo bemxele ethi ngubani bani Mntleki nani igama lakhe andiwazi wathi luthetha nam wathi eyona nto nalo umresuscitator uyalila ndabe ndiyazi into yoba le nkosikazi yakhe lo mfana ingugqirha kungalila ugqirha ephethe isigulane sube ungemandanga ndiyibulele loo nto nothandiswaba ubabulele besibaphethe ngeefowuni bahla benyuka nalaa mntana ungugcina endibona uba ube nayo indibaniselwano asithethi nganto zandibaniselwano ngoku singathi nawuthi indibaniselwano azilunganga sijonga umntu oncedayo xa kukho ingozi mfundisi wam nyanisekile kule nto ndiyithetha andimncanga ngoku ndiyayifuna uba ziyofika loo nto nakuye uba simbulele uba wenze umsebenzi omkhulu uba ngaba loo nto ibinonke ukhethwe omnye umntu ababulele andinawuze ndithi mfundisi xa unyana wam enabahlobo abazintanga zakhe zamadoda ndithi uzungabi nabo abahlobo abangamantombazana hayi nayithetha loo nto abahlobo bayafuneka nje kwizwe elikhona but you continue usecaweni ungenzi into ezingavumelekanga ndiyabulela abantwana bethu simele ubancoma ke namhlanje aba bantwana bethu abapha eRhawutini ndiyafuna ulenza ilizwi kubo lobakhuthaza enye into zimasi uthethe kamandi gqitha apha ndathi ngaze nihlale nidelile kanti abantwana nibanika izithuba zokuba badubule baqaqambe basebenze kakuhle esi sithonga kuba kaloku le nto yenzeka phaa eDurban ukhwezi esuka kubo phaa eRhawutini ndaboma bavakalele bothuka bathi kum bafuna ukuya eDurban xa sizawumphuthuma eDurban ndithi kubo hayi akukho nto nifuna eDurban iyawuba yindleko bathi kum hayi sifuna uba phaa xa inqola imthatha sihambe naloo nqola uyawufika emthatha ndawubona loo mfanekiso ungekho waba mhle kakhulu kwathi ngobudididi bezinto nguHome Affairs
nesibhedlele bagqitha usuku kwacaba lento ayizupasela bathi sebehamba besukile eGauteng bayiqonda uba lento it shall serve no purpose baguquka baphindela eGauteng. Ndiyanincoma ke mfana wam kule game niyakhula ngolu hlobo soloko ndinento apha kum xa ndijonga nina ndithi anizukhawuleza uhlumela thina sathi umkhuluwa wami wayengeka ehlanganisa i-30 ukusweleka kwamakhulu mna ndandigqibe nje i-27 umonde wayethanda ugqiba i-28 uba wayekela kuthi sawenza lo msebenzi eladlakali phaa kulaa ndawo umfundisi wami elokuqala phaya njengoba sekugcwele nje yayileli kamakhulu kuba wathi umkhuluwa wami xa saxa kuba sawumbeka phile wathi ikhaya lekholwa lisecaweni sawumbeka phaa ndithi ke kwaba bantwana bendisoloko ndithi andikababoni bebambisana okanye bezixakekisa bekhula ndivuyile ke kule nto nobiza ngentlungu kuba ndibabonile ufunquka kwabo aba bantwana beseRhawutini besindwa into yoba lo ebebuthe phaa kube eRhawutini wehla esuka phaa kube eRhawutini isithonga sawumchanela eDurban. Khulani kanjalo niyibambile ke ngoku ibhatini awuba saphinda siniyeke kuba sibonile uba i-potential ikhona. Siyanibulela bantwana esibazeleyo sizawuziyekelela intamba sinikezele endingambulelanga ndimlibele yiyo ke loo nto ndifuna ngoku uba ndiyababulela abandibalibeleyo ndenzela uba ze ungabikho mntu ukhalazayo uthi khange abulele kuba naba ndibalibeleyo ndibabulele mandihlale phantsi ndigqibile. Sicinga sisebenze kakuhle siyabulela kakhulu hamba ke Nxabi hamba ke mntakwethu we shall meet again enkosi. Ndizawucela ke siphakame sonke sizawuyaleza umphefumlo wakhe. Izawusikhokhela ke ikwayari. Ungamngenisa egwetyweni umkhonzi wakho uKhwezi Nkosi kuba khona mnye ophilayo onothi agwetyelwe ngaphandle kokuba wena umnike inzaliseko yokuhlawulelwa kuzo zonke izono zakhe. Ngalo lonke ixesha lokuphila kwakhe lo mkhonzi simcelele kuwe izicamagusho nezibongozo wayityinele kuye mtrinto ongcwele. Siyakucela ke ngoku ngoba balo lwakho ukuba umhlangule khona ukuze asindiswe kumgwebo nakwisohlwayo sakho saphakade ukuze yena nabangcwele bakho ahlale ngasekunene kwakho wahlelawula nawe nomoya oyingcwele emnye uThixo ngonaphakade.
Amen. Ndihlambe ngeyisophe ndandiyakuhlambuluka. Ndenze ndibe mhlophe kunekhephu. Kuba ndiza kuwe Thixo wam. Wamkelele kuwe Nkosi umphefumlo kaKhwezi. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andikoyika lutho, ngokuba unam wena. Ndiza kuwe Thixo wam, siyakubongoza Nkosi, wamkelele kuwe umphefumlo wesicaka sakho uKhwezi. Ndivulele namasango obulungisa, ndingene ngawo ndibulele Nkosini. Eli lisango lenkosi angena ngalo amalungisa. Siyakubongoza Nkosi, mawavuleke amazulu, angene naye uKhwezi. Mzali wam endimthandayo, izihlobo zam zakwaGxarha, izihlobo zam zakwaNxabi, izihlobo zakwaGambu, izihlobo zakwaNxasana, nabo bonke abandaziyo. Xolo ndilishiya nani. Xolo ndilinika nina. Ukunika kwam akunjengokunika kwehlabathi, ngokuba ndiyamka ndiyakuba osezulwini. Siyakubongoza Bawo, wamkelele kuwe umphefumlo wesicaka sakho uKhwezi.
ekuphumleni kwakho mphefumlo wam, ngokuba ithe yakubuyekeza inkosi ngani, ngokuba wena uthe wawuhlangula umphefumlo wam ekukhubekeni. Ngoko ndiza kuwe Thixo wam, wamkelele kuwe Nkosi, umphefumlo wesicaka sakho ukhwezi. Unexabisa kunene emehlweni enkosi, ukufa kwabangcwele bayo. Siyakubongoza Nkosi, uxolele umkhonzi wakho ukhwezi, khona ukuze alufumane uphumlo lwanaphakade. Ndavuya bakuthi kuma sendlini yenkosi, nyawo zethu ziyakuma emasangweni akho, wena Yerusalem, ngokuba ndiza kuwe Nkosi yam, siwunikela ezandleni zakho umphefumlo wesicaka sakho ukhwezi. Ncatshoke Kwezi, ncatshoke sicakandini esithembekileyo. Ubuthembekile kwizinto ezimbalwa, ngoko ndikumisa phezu kwezinto ezinkulu. Ngena ke uchwayitile enywebeni yenkosi yakho.
Masithandaze Thixo engesipho sakho kuhlalela kwenza inceba noxolelo. Siyakubongoza ngale mini ngenxa yesicaka sakho ukhwezi. Osibizile kuba siphume kweli lizwe limagade ahlabayo nelikhohlakeleyo. Ukuba ungamnikele esandleni sotshaba nawe ungamshiyi. Kodwa uthumele ingelosi zakho zimamkele zimkhokhelele paradesi ikhaya lakhe lemvela ngenxa yamalungelo angalandekiyo okuphela konyana wakho umsindisi wethu uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Zanga ingelosi khwezi zingakukhokhelele eparadesi. Banga abafeli bangeza kukwamkela bakuse esixekweni esingcwele eYerusalem entsha engunaphakade. Banga abavumi bengelosi nabo bonke abakokwenu esele bengaphesheya komlambo bangakwamkela bakuse apho uLazaro angasoze aphinda belihlwempu. Ngamana khwezi waba nokuphumla ngonaphakade. Menze aphumle ngonaphakade Nkosi. Aphumle ngonaphakade Nkosi. Umkhanyisele ngokhanyiso. Menze avukele bomini obungunaphakade. Amen. Cela samkele ke intsikelelo. Uxolo lukaThixo lugqitha konke ukuqonda. Malugcine ingqondo nenhliziyo zenu. Nimazi nimthande uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Yithi intsikelelo kaThixo ongamandla onke, uYise, uNyana noMoya oyingcwele ibe phakathi kwenu, ihlale nani nonke ngonaphakade. Inkosi mayibe nani. Masahlukaneni ke sihlaleni ngoxolo. Ngamana ke imiphefumlo yamakholwa angasekhoyo. Ngokodwa umphefumlo kakhwezi ungaphumla ngoxolo ngenceba kaThixo. Amen. Sibulele bantakwethu kakhulu ngentsebenziswano nangentuthuzelo eniyenzileyo kule family ngeli xesha lobunzima. Siwaphinda ke athi nihlale niqinile. Amen. Abantu bazosanithayizwa apha and then bazisevele bazithathele ukutya pha. Enkosi.